Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Let's review Unandi and the Rev season 2 episode 1. Just to be clear guys, before ndiqalise le review, I did not watch season 1. So andazi uba bekusenzeka ntoni ngaphandle nje kwezinto kwezi clips bekhe ndizibone kwi-social media, like example le ndlu la clip yendlu noVuyiseka Mpekeka plus nale yokuzalela endlini le wayengafuni ukuya kwi-public hospital. Zizo senjo just ukunibalela nje few. So ukuhlala phantsi ke ndihlale phantsi ndibukele nje ndiyilandele azange. So le review ndizoyenza, it's based on the new season, le season lesikuyo, and then to be precise is based on this episode. Andiyazi uba bekusenzeka ntoni, so I don't have a reference ye-previous season. So ndiza ngamehlo amatsha. So masingeneni kuyo ke le review. Unandi noRev, they are a married couple. They have 7 kids. Wow, 7 kids. Abantwana babo bahle, beautiful man. Hey, Unandi ndiyakuncoma ntombazana. 7 kids, yho ndiqhwabele izandla. Yho. So sivula nje uQueen Nandi uthi this season she's on her selfish era. She's doing hair for her and she's filling her cup. I will assume that she's been filling other people's cups since her cup is now empty. But her husband uyabuza, where does that put him and the kids? And her response is, I don't know. I mean, that doesn't sound good. But hayi sizawubukela, let's see what she means exactly. Maske simnikezeni i-chance ke sibone ke ubuselfish obu athetha ngabo uba buqala phi buphelele phi. They have a new home ke, they sorted out what we all saw on social media. She says everything is sorted out with the landlord. So meaning le ndlu bahlala kuyo, it's a rented house. But usisi uthi akanalo uvalo, maybe kuye wabhatala irenti, wabhatalela mhlambi upfront mhlambi into engangonyaka, hence esithi akanalo uvalo. I wish they can save money bakhe bazama uthenga indlu, even if it's just a small house. Xa unabantwana akukho lula ubuhamba umuvu ungena uphuma kwezi ndawo. So uRev yena uyi-freelance pastor, noba yeyiphi cawe embizayo uyaya uyoshumayela as long as there's a price tag. Nezosindiso uyaya. This is interesting to know. I thought kushunyayelwa mahala, bendingayazi uba ushumayela kuyabhataliswa. So izinto ndizazi nganye kusho ukuthi uphumile kuRev, uye waphuma wahamba wayecaweni yabazalwane wayopreacher khona. Naye uNandi waya kweyakhe icawe yaseWisile. Ubuya kwakhe ke ntombazana wabuya wazithi ibhulukhwe yakhe yama-2000 enipha. Ndithi ngathi ibitsalwe zizinje iyonekwe ecingweni. Hayi bo, ibhulukhwe bani lena? Lo begqiba unxiba umanyano ngoku nguye lo. Imagine udibane nomntu ebeninonke ecaweni ube unxibe le bhulukhwe, angakufanisa sozakwazi tu. Ebezikhuphile ke after church eseyothoba ilizwi eli belibekiwe. Ndiyabona uba belixabile emqaleni, salidinga ubutywalanyana uba makalithobe. And yho bekunana ulizalise i-firstborn yakhe. Lo mntana ukhombisa inguye oshiyeke nabantwana apha xa ujongile, and she's preparing to cook. Kanti umama nje ecaweni wabuya wenze njani? Akhangathi ubuya kwakhe abuye apheka iSunday Nkosi. I mean kaloku before azikhuphe ebuya ecaweni befama ubuye wapheka alungise abantwana, yonke into ayishiye right, ahambe kaye ezitshomini. Kwenzeba umyeni wakhe athi ubuya kwakhe abuye atye. Xa isuka ahambe ashiye endlini engaphekanga, umyeni uzawubuya atye ntoni? Kanti akho kwakutya oko, ubashiye apha abo bantwana uthi bazazibona. Yebethuna nale ntombazana itheni selfish nje, or ke yile selfish era le bethetha ngayo seyifikile ingene eBhenekani. Uthi abantwana bam bashiya apho nezo khabhathi zomileyo. Yho hayi azandaxakwa. Ufike ke kule ndawo ebeye kuyo uNandi, wafike wa-order ukutya watya, wogqiba wa-order ii-strawberries, ubutywala obuduru. Hayini bethuna nale ntombazana, njani na ukutya kungena njani? Like utya njani uyazi uba abantwana bakushiya endlini ingekho kutya, balambile apho bakhona? Yho hayi le ntombazana was so hurt shem. Bethunana ulizalise is so matured. Ufowunela utatakhe uyamxelela uba ebefuna upheka akho kutya.
yinto eyenziwa ngumntana leyo, unina uyohleka apha ahleka khona. Yho, kaloku into zasekhitshini nokutya zizinto zikamama. Xa ikwazi ufowunela utata amxelele uba kukho ukutya, meaning abafikeleli kumama, umntu abafikelela kuye kwangutata lo. Yho, undixelela uba xa ifika umama khona uzofika atye ukutya kuphekwe ngabo bantwana, angayazi noba bakupheke bekuthatha phi, bebedibanise ntoni, benza njani. Yho, I feel shame for uLizalise. It's Sunday. She's the one who was supposed to be out neetshomi zakhe baye emall bathini, not the other way round. uNandi befana usendlini ugada abantwana aphekele umyeni wakhe, ibe nguLizalise out. Andimazi nje uba uNandi ubungumzali ongumama onjani. Njenge-episode 1 ndiyibukela le nto ndave ndadineka nje. Uoda njani mani ukutya, utya njani uyazi uba abantwana bakho balambile, ungumzali onjani kahle kahle. Uye wabuya ke emveni kobe odi i-strawberries nokutya nee-shots kule ndawo ebekuyo, wabuya enxilile. Abantwana baphekile bamphakela, nanko naye ethatha ipleyiti yakhona, iintloni akanazongo kodwa. Awufuni noqonda noba kwenziwe njani, thatha ipleyiti ongayazi iba isuka phi. Yho, hayi benanolizalisa, hayi ndizawumane ndisitsho lo mntana she's a parent ngokwakhe apha. And one thing I notice, uNandi usile, akanayo nje indlela yothetha and akamhloniphi lo myeni wakhe. That's what I picked up nje kule episode nje eyi-1 ndiyibukele. And yena xa ndimjongile kuRevo, yena ukhombise ngumntu obathandayo abantwana bakhe. Yena uLizalise yi-assistant parent nje qaqwaba. And I'm sure uLizalise ikwanguye novuka ekuseni avuka alungisa ii-siblings zakhe for isikolo, ameke sure uba batyile before bahambe. Ndinayo nje loo feeling uba nguye wenza zonke ezo zinto. Overall review nje yobukela le episode nje yonke, i-feeling yam nje kule show akufunekanga xa uyibukele nge-emotions. Otherwise before uyibukele thatha nje noba liqhekeza le-ashwagandha uthi laqa, otherwise intloko yakho izawuduma shem. uNandi uza kwenzela intloko yakho idume because bendizibuza uba kuthini kuya-ekthwa apha or kwenziwa ntoni. Le nto ingabe yinto ayenza amanyani, yinto eyenzeka amanyani. Mhlawumbi funeka ndibuyele back ke ndiyobukela season 1. Okay guys, mandiyibeke apha ke le review yakaNandi and the Rev. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Masincokoleni kwi-comments down below utsho wena uba ubukhe wayibukela i-season 1 and overall nje yayo ucinga ntoni ngayo. Andizazi mna noba mandiqhubeke ndiyibukela noba mandenze, ndizawubona kwiveki elandelayo uba ndenza nje. Thank you so much for watching. Until next time, bye bye for now.